Элах эла веш дерг гӀиллакх ду. ХӀунда ду? ГӀиллакхо стаг сийлахь во. Сийлахь волу стаг и эла ву. Нохчийн эла бохуш дерш цхьа маьӀна сийлахь верг бохург ду. Оцу гӀиллакхашца бен кхочуш вац оцу дарже. Вайх хӀорамма а гӀиллакхаш лардахь, юкъаметтигаш ларъяхь, адамалла ларъяхь, къонахалла ларъяхь, вай хӀора а эла хир ву. Вай юкъаралла элех лаьтташ хир ю, тӀаккха вай лай хир бац. Вай лай дац аьлла, хӀунда аьлча гӀиллакх доцу стаг ву лай, вай гӀиллакх долуш нах ду. Вай гӀиллакхаша вайгахь элалла латтор ду. Аристократи амалш олу царех. И хӀумаш нохчаша чӀогӀа лардина. Нохчаша сийлахь хӀумаш ду уьш, нохчашна деза хӀумаш ду уьш, нохчаша беза мах белла царех. Шайн нохчаллах ца боха гӀерташ, инзаре шайн даккхий зенаш хуьлуьйтуш хьабаьхкина нохчий, нохчи бохуш йолу цӀе а ларъеш. Нохчалла шадерг сийлахь мел дерг. Сийлахь мел дерг шен дегӀаца нисдан гӀертар, шен дегӀаца гулдан гӀертар, оьзда мел дерг. Тахана кегийчеран мажошший, кучамашший, бедарший ахь леларх, ахь хаза хьожа йогӀуш долу ӀатӀарш деттарх, хьан чуьра дуьйна хьан, хьайн даг чуьра дуьйна хьан дегаболх бу гӀиллакх. Къинхетам дегаболх бу, гӀиллакх оцу къинхетамо хьалуш болу стом бу, хӀокху чуьра дуьйна хьан маьрша хилла и вай кӀентий дӀабахана болу нохчийн кӀентий. Чуьра дуьйна хьан маьрша, цундела хилла церан гӀиллакхаш хаза. Цундела ца хилла цаьргахь тешнабехкаш, ямартлонаш, адамазаллаш, къизаллаш, къа ца хетарш. Нахана юкъа ваьлча, арахь урамнокъал хьан вогӀуш оккхул маржина стаг хир ву. Йист гӀиттош, хӀума юуш вогӀуш. ТӀаккха ахь бусалба дин олу, бусалба дин гӀиллакх ду-кх. Хьоьгахь гӀиллакх долчул ду-кх хьоьгахь дин аьлла-кх. ХӀунда аьлча гӀиллакх кӀезга а долуш дин дукха хила йиш яц. Дин дукха а долуш гӀиллакх кӀезга хила йиш яц. Ши цхьатерра хила дезаш. Дин гӀиллакх ду. И гӀиллакх ду нохчаша лелийна. Цундела хӀара бусалба дин нохчашна санна чӀогӀа догӀуш дуй те аьлла, хӀунда аьлча бусалба дин къонахий дин ду. Бусалба дино къонах хила боху. Цундела вай устаз, Дала къайле тухийла цуьнан, гучче хаза, Хьаьжас аьлла, къонахчуьнгахь бен дин соцур дац шуна аьлла. И дин хьоьгахь сацийта, хьо цкъа хьо, хьайн, хьо адам санна, стаг санна чӀогӀа хила везаш ву стаг. ЧӀогӀа шен сица а, шен дагца а чӀогӀа долу адам, стагалла йолуш долу адам, цуьнгахь цо дикох дӀакхоьхьу дин. Къонах ма веза дин дӀакхоьхьа. Нах боцчу нахе, кӀиллоший, чохь цхьа Ӏаса а доцуш, я кийрахь дог а доцуш, цхьа мур йоьрзу дечиг хьисапехь дегнаш а долуш болчу нахе дин дӀакхехьа ма дац. Бусалба дин иза деган мутт, тӀуьна, дог тӀуьна долуш, хьетӀун, самон чохь волуш волу стаг, и ву къонах, оцу къонахчунна бен дӀакхехьалур дац дин. Цунна ша озар вац, ша ца озаре терра цунна Дела а озар вац, цунна нах а озар бац. Къинхетам боцучу меттехь къизалла, тешнабехк гучуболу. Нохчий къинхетаме нах хилла, лакхара адамалла йолуш. Нохчийн психологи кӀорге гучуйолу хьуна цигахь, церан амале кӀорге. Экха, масала, ша шен ларах воьдуш, экхана тӀаьхьаваьлла воьдуш велахь, и экха цхьанхьа дӀатеппича, цунна тот тухуш ца хиллера нохчаша олуш хезна вара. Ша хьуьнах воьдуш дигга хьолдора къонахчо, оцу диттана чохь са ду боху маьӀна ду цуьнан. И дитта дийна ду. И дийна ду, цуьнан а ши бӀаьрг бу бохуш ду. Оццул чӀогӀа ша а дийна ву, шена ца деззарг цхьана а хӀуманна ца лаар амал. Иштта хилар гучудолу хьуна церан син кӀоргенаш, церан амалш. Нохчаша борз юьйш ца хилла олуш хезна вара. Берза амалш, цхьа къонахчун амалех амалш цуьнца хилар бахьана долуш нохчаша борзана а тот тухуш ца хилла, берза тухуш ца хилла. Вай нийса некъ хьоьхуш даийтина, низам ду, шариӀат ду, дин ду. И дин дахьаш ваийтина вай пайхамар ву, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Шен пайхамарехь хаза гӀиллакх дара шуна, доккхачу гӀиллакх тӀехь вара шуна, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цуьнан ларах ваханарг тилалур воцуш, шу ша веза лууш делахь, хьайна тӀехь даза ала цаьрга, аьлла Дала. Хьо вай пайхамар ларах вахча цкъа а тилалур воцуш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан дахар ахьа хьаэцча, дерриг а аьлча санна гӀиллакх ду. Нохчалла ахьа хьаэцча, иза а гӀиллакх ду. Хьоьга нохчалло хӀун боху? Адам хила боху, къинхетаме хила. Кхечу къаьмнаша гӀиллакх ца лоруш долу хӀумаш, вай гӀиллакх хилар, тахана нохчий, къаьсттина нохчаша лардан дезаш, нохчий эхь долу хӀумаш ду, уьш кхечу къаьмнийн эхь дац и. Нагахь санна ахьа хьайн къоман эхь долу, хьайн къоман гӀиллакхах долу хӀума и лардича, и шариӀатан бӀоста хир доцуш долу хьайн къоман Ӏадат ахь ца лардахь, хьо тоьшаллин мегар вац боху дешна. КхидӀа оха дуьнен чохь вай дайх дисина хаза масалш Ӏама а деш, фольклор, литература, вай нохчийн йозанехь долуш долу хӀума, дӀабахана болчу вай къонахийн масалш, и масалш хаза а хезаш, уьш шен сица кхиа а деш, царех тамаш беш. Ала со а хир вацара те иштта бохуш, цаьрца нисвала а гӀерташ, хӀора стаг ша стаг вуй хууш, ша личность боху, лицо бохучунна тӀе хьадаьлла ду, личность хила а гӀерташ, ша цхьана тайпана, цхьана нехан, цхьана дайн юьхь юй хууш, шега хьаьжжина, шен мах хадор буй хууш, вочу тӀаьхьено дай хестор бу, дикачу тӀаьхьено дай хестабойтур бу баьхна вай дайша. Шен дай дикачу тӀаьхьено хестабойту. Иштта шен дайшна а дика дерг олуьйтуш, вай Дала хьадаийтина долу, вай пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, хаза хилла долу гӀиллакхаш, и гӀиллакхаш хьоьхуш вайна баьхкина болу, вай къоман юкъахь хилла болу эвлаяаш, къонахий, дика нах, цаьрца нисвала а гӀерташ, тӀаьхьа кхиа а гӀерташ, хӀуманна духе кхиа а гӀерташ, делахь хӀокхуьнан маьӀна хӀун ду техьа? ХӀара хӀума нахана юкъа даьккхича, нахана юкъахь хӀара хӀума дича, кхуьнан кӀорге хӀун ю техьа, кхуьнан чулацам нахана муха гур ду техьа? Иштта дича, хӀора нохчийн гӀиллакх ахь хьаэцча, оцу хӀуманна сел кӀорге йоссуш, ойла йича хуур ду и нохчийн эхь долу хӀума хӀун ду техьа аьлча, дукха тӀех хӀуманна кӀорге гар бахьана долуш, эхь хилла ду нохчийн дукха хӀумаш. Сема нах хилар го цуьнца нохчийн, сема нах хилар. Иштта вай пайхамарехь, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, шуна масал дара шуна аьлла Дала вайна даийтина долчу законо, шариӀато, бусалба дино. Шен пайхамарехь дара шуна масал, хаза масал. Цунна тӀехь даза шу. 15-ра ваьлла, 30-ра ваьлла волчу стагана жима ву олу. Жима ву, кхетар ву. 35 шо кхаьчча а жима ву, кхетар ву, 40 шо кхаьчча а жима ву, кхетар ву. И маца кхета дагахь ву? Вай хӀинцалера долчу къадамийн дахар кхин деха а дац. 15-ра ваьлла волу стаг жима вац. И жима воций цунна дӀахоуьйтуш, нохчаша цуьнан гӀодаюкъ дӀайоьхкуш хилла. ЧӀирана, диканна, вонна хьо ву олий. Нисвала луучунна нисвала масалш, къонахий масалш, оьзда масалш, адамаллин масалш, майраллин масалш, доьналлин, хьуьнарийн масалш дитина-кх вайна вай оьздачу наха, дӀабаханчара, Делан гергарчу наха, вай къоман дикачу наха, оьздачу наха. Уггар коьрта вайна вай пайхамаран дахар ду, цуьнан гӀиллакхаш, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Цуьнан ларах ваханарг цкъа а тилалур вац. Цуьнан дахар ахь хьаэцча, дерриг адамалла, къинхетам, лакхара адамалла, лерам, адам дезар. Адам хьо дезаш велахь, гонах долу Ӏалам хьоьца маслаӀате хир ду. Хьо дӀахиларе терра хьан хуьлу хьоьца. Вовшийн дазар. И хир ду-кх хьан Ӏаламца, хӀокху Делан халкъаца. И ву-кх къонах, и ву сийлахь дерг, и ду-кх. Оьшучунна хьаэца масалш долуш ду-кх, хьаэцчахьана.